Инфляци хӑвӑртлӑхӗ чакса пырать, пӗлтӗрхи хаксем хытах ӳсмен. Ҫак ырӑ туртӑма кӑҫал та упраса хӑварма тӑрӑшмалла. Лару-тӑрӑва алран ҫирӗп тытмашкӑн мӗн тумаллине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Инфляци кӑтартӑвӗ 1,5 процентран ытла хӑпарманни экономистсене те тӗлӗнтернӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗсемпе Чӑваш Ен Атӑлҫире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Танлаштармалӑх, Чулхулари, Саратоври хаксем пысӑкрах, Мордвари, Чӗмпӗрти пӗчӗкрех. Ӗҫме-ҫимепе тивӗҫтерекенсем суйламалӑх пур. Ку вара хаксене ӳстересрен, туянакансен кӗсйисене ҫӳхетесрен сыхлать терӗҫ ларура. Ҫитменнине тата вырӑнта туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫе сутлӑха кӑларма канмалли кунсенче пасарсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Енри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем пахалӑхлӑ ӗҫми-ҫимипе инфляцие сарӑласран тытса тӑраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене ура лартакан чӑрмавсем те пур. Калӑпӑр, лавккари сентресене лекиччен алран алла куҫнипе сӗт хакӗ 25% таран хӑпарма пултарать. Сӗте 19 тенкӗпе туянатпӑр пулин те ӑна турттарма усӑ куракан бензин хакӗ кӑна 14% таран хӑпарнӑ. Хуҫалӑхсене ҫӑмӑл мар, терӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Сентре таранах илсе ҫитернӗ сӗте 25% таран ӳстерсе сутма ирӗк памалла мар, хуравларӗ Михаил Игнатьев. Шӑхасан тӗслӗхӗпе ытти вырӑнта та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен пасарӗсене йӗркелеме тӑрӑшмалла. Халӑха пахалӑхлӑ та йӳнӗ апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтермелли майсене тата та тӗплӗнрех пӑхса тухма тӗв турӗҫ ларура.